To answer this question, I'm going to give you an analogy. で、この答えは例えを使って説明します。And you'll hear it again in the class. クラスの中でもまた聞くことになると思いますけれども、as I talk about it all year. 1年間それについて話し続けますから。So this is my experience. 私の体験から話します。In normal daily life, Lisa's driving the car. 通常の生活の中では私が車の運転をしています。My higher self and my channeled beings are in the back seat. 私のハイヤーセルフや私がチャネリングをしている存在たちは後部座席にいます。And sometimes they're whispering to me in the front seat. そして時々後ろからですね、前の席に私にささやきかけたりします。But when I channel, Lisa goes in the back seat. でもチャネリングに入るとですね、リサが後部座席に移ります。The channel beings and my higher self are in the front seat. で、チャネリングしている存在とハイヤーセルフは前の座席に移るんです。They are driving the car. そして彼らが車を運転します。So Lisa in the back seat is I'm having my own experience. で、リサは後部座席にいて、その時の体験をそこで行っています。Sometimes you can say maybe I'm looking out the window and daydreaming. 時にはね、窓の外をぼーっとね、見てることもあります。So I'm not present with what is being channeled. だから、チャネリングしている内容に常に意識が集中しているわけではないということです。But most of the time, this is really hard to describe. I receive so much more than what is coming out of my mouth when I'm channeling. これなかなか説明が難しいんですけども、チャネリングしているときに口から出てきている言葉以上のものを私はたくさん受け取っています。The downloads of information, because many of you know I channel a lot of galactic information. The downloads are so full of information, and what can come out of my mouth is maybe 5% of the download. 私が、銀河の情報をね、伝えているってことをご存知と思いますけども、その情報は私にダウンロードされてくるんですね。でもその時、ものすごくたくさんの情報がぎゅっと凝縮されているので、口から出てきているその情報そのものは全体から見ると 5% ぐらいに過ぎないんです。But it's important for me to say, not everyone has to channel like this. でも、全員がそんな風なチャネリングをしなきゃいけないっていうことでは全くありません。Please, if there's nothing you remember me saying today, remember that. で、そのことをね、覚えててくださいね。同じじゃなくてもいいと。Everyone is going to discover their own unique way. 一人一人が自分のユニークな方法を発見していくんだということを知っていてください。So to go further with this question, I'm going to point out 3 different styles of channeling. その質問からさらにね、話を進めますと、チャネリングには3つのね、スタイルがあります。I should say verbal channeling. まず、言葉を使うチャネリング。Conscious, semi-conscious, and unconscious. そして、意識を伴ったチャネリング、セミコンシャス、それコンシャスチャネリング、そしてセミコンシャス、そして無意識のアンコンシャスチャネリングというこの3つがあります。An example of unconscious channeling is Edgar Cayce. 無意識のチャネリングとして、ね、有名なのはエドガー・ケイシですね。He would go into a very deep kind of sleep state, channel the information, and then remember nothing. 彼は深い睡眠状態に入っていって、そして、情報が自分を通して語られても、そのことを一切覚えていませんでした。I believe that form of channeling can't really be taught. It's something that happens to you naturally if that is your style, perhaps you've done in other lifetimes. こういったスタイルの、チャネリングというのは、学ぶことはできないですね。おそらく過去世においてやったことがある、自然な形で自分の中に現れる、そういった体験になっていくと思います。Therefore, the style I do that I just described with the car analogy, I call semi-conscious channeling. なので、先ほどの車を例えに使ったそのスタイル、つまりセミコンシャスチャネリングというのを、私は行っているわけです。If Lisa needed
to stop the channeling process, she could. 例えば、リサがチャネリングのプロセスを止めたいと思ったら、止めることができるっていうことです。But instead, I try to relax in the back seat and get out of the way. でも私はその代わりに後部座席でリラックスして自分が邪魔しないようにしています。And then conscious channeling is pretty obvious what that is. コンシャスチャネルっていうのはね、明らかですよね、どんなものか。It's a way to communicate when you look like a normal human, you're not in a trance state, but you've moved the ego aside slightly so that the communication can come through. 普通の人間としてそこでコミュニケーションを取っているように見えますが、エゴを横に置いた状態で、トランスに入らないでコミュニケーションをするっていう感じです。